Ne de olsa bir hatun olarak kilimleri senden çok daha iyi tanır. Olmaz Atık Bey. Böyle olmaz. Ne zamandır nice zorluklara göğüs gerdik. Ertuğrul Bey'imizin sözünü buyruk bildik. Lakin Oğuz'un töresini unutmuştur. Aklı Bey doğru der beyim. Toy talebini reddetmek de ne ola? Beyimize canımız fedadır Artuk Bey. Lakin toy istemek beylerin en tabii hakkı olduğu gibi toy isteğini kabul etmek de oba beyinin vazifesidir. Ertuğrul Bey bizle birlikte töreyi de yok saymıştır. Ey kayının yiğit beyleri, boyumuzun uluları, söyledikleriniz doğrudur. Doğrudur lakin bir de beni dinleyesiniz. Bilirim ki hepiniz obanın iyiliğini düşünür, çocuklarınızın, çadırınızın akıbeti için tasalanırsınız. Obamızın da zor günler geçirdiği hepimizin malumudur. Lakin Yüce Allah Kur'an'da o zorlukların ardında kolaylık vardır buyurmuşlardır. Rum diyarına yola çıktığımızdan beri dert ve darlık çekmediğimiz günümüz olmamıştır. Akıbetimiz böyle gideceğe benzer Artuk Bey. Lakin bunun sorumlusu bizler değiliz. Bunu da böyle bilesin. Demir dövülmeden kılıç olmaz. Bugünlerde bizim pusat olma yolunda çektiğimiz çilelerdir. Lakin bilesiniz ki çilenin en büyüğünü çeken beyimizdir. Bizler çadırımızdaki sıkıntıya dayanamayıp nefsimize yenik düşerken o bütün obanın sıkıntısıyla karşı karşıyadır. Toy talebini reddetmesi de bu sıkıntının nedenli büyük olduğunu gösterir. Velhasıl kelam biliriz ki pusata er gerek. Ere devlet gerek. Devlete han gerek. Hana ise töre gerektir. Doğrudur Artuk Bey. Töre devletin canıdır. Töresiz devlet cansız beden demektir. Nasıl ki bir devlet töresiz yaşayamıyorsa bir beylik nasıl yaşasın ha? Bilirsiniz ki yeri tutan dağdır. Obayı tutan beydir. Bunu da en iyi beyimiz bilir. Ertuğrul Bey'im tez vakitte toyu toplayıp üstüne düşeni yapacaktır inşallah. İnşallah. Nedir ahval kızım? Bu mallar pazar yoluna at vurmaya değmez. Demek ahvalimiz kötü. Kilim toplamaya ikna edemediğimiz bu ahali. Cenge nasıl ikna edeceğiz? Ertuğrul bir an önce obaya dönmeli. Artuk Bey gelir haliyle. Hadi hayırlısı.